Nos a mustra bo nan auto na remote control, ideal pa duna e mucha homber como regalo. Awor, ban papia di hende homber. Kico pa su auto abo por duna regalo? Tecnologia. Tecnologia. Radio Shack, bo one-stop shop, number 1 den gadgets, a caba di ricibi nan mercancia mas nobo pa personalisa y trece mas poder di sonido den bo auto. Nan tin tur manera pa drecha e ambiente den bo auto, sea bo kier agrega un sistema completamente nobo of bo ta amplia bo radio existente. Esaki lo trece un locura total di variedad di estilo y opcion ta infinito. Di marca superior manera Clarion y Jensen, cu ta cuminsa na un simpel CD player pa aparato di mas sofistica. E aparato aki ta duna abo oportunidad di explora y hunga cune di tur manera cu abo ta imagina. Bo por haci uso di USB, auxiliary, 6 CD changer, Bluetooth, Pandora Radio y hopi mas. Bo por scoge di radio cu 13 mas style y lo ta efecto perfecto den bo auto. Di size mas compacto pa un bold look, locual cu bo tin den mente, sigur Radio Shack tin riba aki. Y pa haci abo extra loco durante Pasco aki, Radio Shack a caba di saca e gadget cu ta un must have, cu abo mester tin den bo auto. E DVD mas up to date den mundo di tecnologia awor, ta na bo disposicion. Den un mira, sigur lo e conquista bo. Di SD card pa AV input, iPod y tur radio station, you name it, they've got it. Pakico no pone e homber di cas bula di animo, cu e Kenwood Car Stereo Package. Esaki sigur ta e pakete completo cu lo haci su Pasco uno super inolvidabel. E pieza aki ta encera in-dash CD receiver cu su front auxiliary input y 6.5 inch two-way speaker. Y pa caba di completa su locura, agrega e radio cu ta conecta na bo celular di marca Jensen. Esaki sigur lo brinda bo extra siguransa mientras cu bo ta papia trankil riba bo telefon y scucha bo musica favorito sin problema. Specialmente durante dia di fiesta, wak pa bo tin extra boost di music den bo auto, pa bo ta ready to party, unda cu bo ta desea. Instala bo Clarion Amplifier y conecta cu su DVD player di mesun marca, completamente touchscreen cu hopi style. Pasa Radio Shack y cuminsa hiba un ambiente festivo cu bo, unda cu bo bay.